Туһунан үрүн түннэри уруйда Саман сайыммытын айхалла Күлүм аллай куттун арыйа Күнтэн сылыйар туруктан алыйар Көҥүлү туойа эйэни эйэргит Э Үҥкүлэ, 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 күлэ-күлэ, үҥкүлэ, үҥкүлэ, күлүм аллай, күлэ-күлэ, үҥкүлэ, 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 күлэ-күлэ, үҥкүлэ, үҥкүлэ, күлүм аллай, күлэ-күлэ, дьол күлүгүн, дьол күлүгүн үтүгүн, дьол күлүгүн, дьол күлүгүн үтүгүн, дьол күлүгүн, дьол күлүгүн үтүгүн, дьол, дьол күлүгүн үтүгүн, дьол күлүгүн, дьол күлүгүн үтүгүн, дьол күлүгүн, дьол күлүгүн үтүгүн, дьол күлүгүн, дьол күлүгүн үтүгүн, дьол, дьол күлүгүн үтүгүн. Хамсааным харах харахатына Хаптарыда долгуйар долгуҥҥа Арҕаттан кэлбит музыка Алыптаах матыыбын тарҕатта Умор, уоту барытын умор Умаппыт улаҕан умор Көстөрүн күнү тэйдэн Илиҥ белустун сырылата сырылатта, Реги-реги тонто тиминтэн хатылатта, Барытын саҥаттан салгыны хамсатта. Үҥкүлэ, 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 күлэ-күлэ, үҥкүлэ, үҥкүлэ, күлүм аллай, күлэ-күлэ, үҥкүлэ, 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 күлэ-күлэ, үҥкүлэ, үҥкүлэ, күлүм аллай, Күлэ-күлэ, дьол күлүгүн, дьол күлүгүн үтүгүн, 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 дьол күлүгүн, дьол күлүгүн үтүгүн. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр автобус радости оҕолоругар, кыргыттарыгар истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэн биэриэҕиҥ. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр. Уонна бу студиябытыгар үөрэ-көтө биһиги көрсүбүт кыттааччыларбытын Амгаяна Василий Старостин Миҥун Алексей Уваровскай уонна Лилиана Ануфриева. Александр Анисимов уонна Наталья Данилова. Любовь Васильева уонна Альберт Никитин. Михаил Кожуров уонна Сардана Лукина. Василина Шарина уонна Егор Слепцов. Виктория Маркова уонна Гаврил Непомнящий. Дмитрий Тен уонна Анастасия Никитина. Өссө биир үлэ нэдиэлэтэ биллибэккэ ааста. Бүгүн буллааны биһи күрэхпит үһүс күрэҕин тиийэн кэллэ. Ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги кыттааччыларбыт аныгы үҥкүүлэри көрдөрбүттэрэ. Бу маныаха биһиги биир паарабыт Любовь Сизых уонна Вадим Орлов туораабыттара. Онтон бүгүн олус интириэһинэй буолуоҕа ол курдук ырыаһыттары кытары биһиги кыттааччыларбыт композицияны туруоран көрдөрүөхтэрэ. Ол эбэтэр артыыс ырыатыгар үҥкүү. Онон бүгүн өссө олус интэриэһинэй нүөмэрдэри булуохтаахтар. Дьүүллүүр сүбэ биллэн турар профессиональнай өттүтүн көрүөхтэрэ, онтон күндү көрөөччүлэр эһиги сөбүлүү көрбүт паараҕытыгар бэйэҕит куоласкытын ыытыаххытын сөп. Көрөөччүттэн киирбит нүөмэр олус элбэҕи быһаарар, ол иһин куоластыргытын умнуман, НВК диэн хуруйан бараҥҥыт, хөбүлүү көрбүт паараҕыт нүөмэрин хуруйаҕыт уонна 5 33 нүөмэргэ ыытаҕыт. Манна даҕатан санатан этиэм этэ, үҥкүүлүү эрэ сылдьар кэмнэригэр эһиги куоласкыт ааҕыллар, онон кытаатын көтүтүмэҥ, сөбүлүү көрбүт кыттааччыгытыгар куоластаан иһиҥ. Онтон дьүүллүүр сүбэни билиһиннэрэбит, ол курдук председателинэн буоларын курдук, туруорааччы режиссер, балетмейстер, классическай уонна аныгы үҥкүү уһуйааччыта Сергей Зверев-Кыыл Уола аатынан Национальнай үҥкүү театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Изабелла Егорова. Культура министерствотын геокультурнай сайдыы институтун салаатын салайааччыта Саха Республикатын культуратын туйгуна үгүс культурнай маассабай проекттары тэрийээччи Сардана Брызгалова. Хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдарын дириэктэрэ Саха Республикатын культуратын туйгуна Василий Слепцов. Дьэ, ону ытыс тыаһынан күрэхпитин саҕалыыбыт. Саҕалыах иннинэ билигин болҕомтону экраҥҥа. Мин ааспыт эфирга эрчиллии түбүгэр сылдьар буоламмын, үлэни ааспытын билбэккэ хаалбытым. Аныгы үҥкүү билигин эдэр ыччат үҥкүүлүүр ордук хайысхата буоллаҕа дьиҥ. Ол да буоллар биһиги оттон урукку диско кэмнээҕи дьонноро түһүнэн кэбиспиппит. Оттон поддержка күтүр баар буоллаа дии. Дьоннорбут, биһиэхэ куоластаах уонна кыттааччылар эмиэ саҥа үчүгэй баайы кэлин күлэрин көрөөрү күүтэбит. Бүгүҥҥү күрэххэ Василий уонна Сыдьаайа олус диэн бэлэмнэммиттэрэ, ол эрэн, хомойуох иһин Василий Кривошапкин биһиги кыттааччыбыт ыалдьан хаалан бүгүн күрэххэ кэлбэтэ. Онон сиэттэрэн иккиэн бу паара бырайыактан туорууллар. Василий, түргэнник үтүөрэргэр баҕарабыт. Сыдьаайалыын Василийдыын биһи өссө бу проекка көсүөхпүт. Уонна бу дохсунун ытыс тыаһын көрөөччүлэр ааттарыттан эһиэхэ араныыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит онтон баарын этэн аһарбыппыт курдук бүгүҥҥү нүөмэргэ ырыаһыт ырыатыгар кини кыттыылаах композицияны турарын көрдөрүөхтээхтэр. Онон дьэ билигин бастакы кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Амгаяна уонна Василий Миҥун Старостин Миҥун кинилэри кытары Умсуура куоластыыр нүөмэргит биир. Ааспыт этиигэ биһиэхэ туох замечание баар диэбиттэрэ үҥкүүбүтүгэр ону бу бырыыга биһиги көрүстүбүт. Барытын уже тохпутун хайалар үҥкүүбүтүн уларытан, атыннык уже исполнениеҕа бэлэмнэнэн барачат. Бу сырыыга артыыһы кытта сорудах, онон бастаан атын артыыһы булбуппут. Ол артыыспыт буолла хомойуох иһин травмаланан туран хаалбыта. Онон ыксалынан буоллаҕына атын артыыһы кытта бу үлэлээммит, стилбытын барытын уларыта охсон ыарахаттары Ыарахаттары көрүстүбүт, конечно, уонна музыкабыт даҕаны стилэ даҕаны, үҥкүүбүт ритма даҕаны, тугу олох уларый тосту уларыйда, уларыйан ыксаллаах ыарахан үлэ буолла. Ону чэ буолунта онтукта буолтун иһин биир качественно көтөрөбүт, бу диэммит хайыбыт. Ол иһин үҥкүүбүтүн үчүгэй сыаналыырбытыгар көрдьөһөбүт. Уонна Биир куоластаарыҥ! Махтал! your pardon. I bet life imaginary only to find a way to love somebody. Lole, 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 lole. Can't you see? I'm at your feet. But never, we're never, we're meant to be together. I'll be there, you'll be near. And that's it, tell my dear. They're over, you're under. You'll never have to render. We can always play by ear. But that's it, tell my dear. Sink or fly, say it again. Tell me one more time that you leave. Lost in my eyes. But never, we're never, we're meant to be together. All the tears will be near, and that's it, oh my dear. They're over, you're under, you got me head over heels. There's nothing left to fear. If you really feel the way I feel, we're never, we're never, we're meant to be together. All the dear, you'll be near, and that's it, oh my dear. They're over, you're under, you got me head over heels. There's nothing left to fear. If you really feel the way I feel. Умсура, махтал, Амгаяна Василий олус үчүгэй үҥкүү буолла. Дьэ билигин биһиги дьүүлүүр сүбэ санаатын истиэхпит. Василий. Здравствуйте. Ну, во-первых, хотел бы поблагодарить Василия Амгаяну за то, что вы своим участием поддерживаете танцевальное искусство нашей республики. Вот. Танец сложный, тема выбрана такая, да. Тем более у нас холодно сейчас, декабрь, там, видимо, жарко очень. Вот. Но танец, мне кажется, раскрыли. Особое внимание, конечно же, на себя привлекает Амгаяна. Я очень рад за Амгаяну. Очень много, большая работа проделана. Очень хорошо. Желаю дальнейших успехов в проекте. Махтал, билигин Сардаана тыл биэрэбит. Үтүө киһиннэн, оттон паузалыыбын иһин долгуйан хаалан. Үчүгэй нүөмэр, хадэр эмискэччи соһуччу баайа били бастакы нүөмэр иһин биир уустуктардаах буолар дии. Аны харам амгаяныттан арахпата, арахпата. Оннуттан хадара туох били яркай баайа ырыа дии, эмискэччи баайа соһуччу диэби курдук. Оннуттан били ырыаһыты киһи били обычно концерткэн кэлэн ырыаһыты көрөҕүн дии. Уонна били үҥкүүһүттэр буоланна туох курдук фоновай курдук буолаллар. Билигин буолан олох хараҕым эһигиттэн параттан арахпата. Өссө аха Василий тахсан кэлбитигэр эмиэ кини ото эмиэ атын билимэн уратытын биэрдэ диэбит курдук үҥкүүгэ. Олус үчүгэй Амгаяна. Ярко. Сарданаҕа махтал, Изабелла. Үтүө кэһэнэн Амгаяна, үтүө кэһэнэн Василий, үтүө кэһэнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Бу өйдөөбүткэ курдук бүгүн биһи кыттааччыларбыт үҥкүлээ бырайыак. Сахабыт сирин олохтоохторугар сүрдээх үчүгэй интириэһинэй этап бэлэхтилэр. Ол курдук ырыаһыт ырыаһыт артыыс ырыатынан үҥкүү диэн. Те ол курдук Ангаяналаах Василий үҥкүүлэрин көрдүбүт. Мин бу холобура бу үҥкүүгэ куттаммытым. Холобура былаана умсуура булан сүрдээн темпераментнай ырыһыт буоларынан аатырар дии. Ону хаддара куттаммытым хаддара алқас хайдах ара туох ара ханаан ара табыллабатаҕына амгаяным барахсан хайдах көстүө диэн. Кимнааҕы олох үчүгэйдик кыыс олох уот уһутаакы курдугун күлээтин дии. Маладьыас. Василийга махтал буолуохтун. Тоҕо диэтэргэ маннык бу эн холобура Амгаянын эрэ үҥкүлэппэккэҕин эрэ Пашаны Пашаҕа эмиэ хореографияҕын туруордаҕын. Дьэ ол курдук икки киһини кытта үлэ бардаҕа дии. Ол таһынан бэйэн үҥкүлүгүн. Ну, олох үчүгэй. Маладьыастар, маладьыастар. Дьүүллүүр сүбэ сүбэтин аматын иһиттибит. Амгаяна Василий махтал, билигин эһине Алена тарабыт. Бастакы тахсар хаһан баҕара биллэн турар олус устук уонна долгутуулаах да буоллаҕа дии. Онтон бу мин аттыбар Умсуура кэлэн турар. Билигин Василийдаах кэлиэхтэрэ. Аха. Умсуура эйиэхэ бутун үҥкүүлэһэр арааһа үҥкүүлүү ыллыы үөрэммит киһиэхэ ааһан иһэн буолуо дии. Ох. Аха манна кэлэн турар. Наһаа иһэн буолбатах. Олох күнү түннэри буһар репетицияланаммыт. Бу Амганалаах Вася бу иннинэ талбыт артистара атаҕын трамвалатан кээһэн үс күн иһигэр туруораммыт, биир күн иһигэр ата бу бардон хомуйаммыт диэ курта репетициялааммыт оттон бу кэлэн турабын. Амгаяны тэн ханаҕар табылынна барда былаан быһытынан. Оттон бэйэбит хайдах бэлэмнэммиппитинэн оннук же көтүрдүбүт. Күстээх үлэ, күстээх репетиция бөҕөтө буолаахтаабыта. Буолаахтаабыт. Аха, Василий, онтон дьэ бу ырыаны тоҕо таллыгыт? Умсуураҕа ырыат элбэх тоҕо буллаҕа дии. Умсуураҕа олус күүстээх ырыалардаах ырыучу ырыат бу артыыс кола оһуобай репертуардар оһуобайдар барда туох. Эп ону би истэн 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 бараммыт арый би аҕыйах үс күннээҕэр диэбит репетициялар. Ол иһин арый да чэпчэки мин умсуураҕа эппитим дии ыран туох ыарахан бары тохтор ырыалар ол иһин биһиэхэ чэпчэки оҕус туох эмит вариант бар дуо киһи үс кинигэр турар охсор диэн. Оны Шакира бар диэбитэ whatever, whatever. А давай оны истиэххэ онтон оны хайан бараммыт. Чэ, маны оҥоруохха диэммит. Ылсан үлэлээн. Ылсан үлэлээн дьэ уонна бу бүгүн көрөөччү иннигэр таһаардылар. Гаврил билигин оттон истиэххэ дьүүллүүр сүбэ хаһа турар эбитий? Билигин була биһи Василийтан хаалыкпыт. Бал диэн буолар да. Төрт бал. Төрт бал, Василий. Сардана? Оттон үс күн иһигэр турбут нүөмэр буолар буоллаа дии. Ону күрэх аата күрэх, ону били хадара тугара кыратык бэлэмнэниитэ кырата иһин бир көстөр хөп хадар биллэр. Отун мин үс балл турарабын, оннуттан маладьыастар. Умсура маладьыас. Сардана үс балл. Тылы беребит Забелла. Бу Амгаяна Васялын сүрдээҕин үчүгэйдик атын артыһы кытта бэлэмнэнэ сылдьыбыттара. Онно хомойуох иһин оһоллонон хаалла. Олоххо араас буолуон сөп. Онно мин бу паараҕа бу үс хонук иһигэр бэлэмнэммит күннэринэн көрдөххө төрдө туруору. Төрт балл. Түр балтан барда уопсайа 11 баллылыгыт олус үчүгэй. Антон салгыы билигин Гаврил? Да-да, Алена. Салгыы бу судьяға үөрэ-көтө биһиги иккис парабытын көрсөбүт Алексей Уваровскай уонна Лилиана Ануфриева. Кинилэри кытта Сел Голден бөлөх. Куоластыыр номергит 2. Больше всего я запомнила то, что мы наконец-то выступили первым номером, потому что в предыдущих этапах мы всегда были последние, и мы ощутили какое-то выступать первыми. Было очень волнительно. Бу кэлэр эфирга үчүгүйдүк бэлэмнии бара турар. Онтон эмиэ үчүгэй төннөрөллөөхпүт бэйэбитигэр хайаан даҕаны үчүгэйдик стилээхтик көрдөхпүт. Сылаасталы кытары кэллэ буматыып Мин таптабыр кэлэн түстэбит сүрэхпэр маҥнай өскөтө билбэппин билбэппин Минньигэс булочка сытым мин сиритэммин Сарсыарда аайы үлэлиир сиргэр тиийэммин Кофе оҥотторон эн сүрэххин долгута сатааммын Харахпынан оонньуу сатаахтыыбын Билэбин мин бу сиргэ кэрэлэртэн кэннигэр Ол эрэн эрэл бэйэбэр күүһэ киэргэтэ Кыра да киһини кынаттыырын билэҕин Арай бүгүн өрдөммүн күнүм мин диэки Таптал араас өйүм санаа Күн сахха киирэр дылы эн тускунан Ол сэгэр тохтот миигин Дьолбуттан хайдах олохпун билбэппин Сылаас талы кытары кэллэ уматып. Үөскэтэ билбэппин билбэппин Күнү суптутугунан уратыбын атыттартан мин санам дьиҥинэн Туохха сытар истиҥ эрэли миэхэ көрдөрөр киһи баар буолар Уоскуйуо этэ толкуйга түспүт санаа Таптал араас өйүм санаам күн саҕахха киирэр дылы сынньама Осэгэрэ тохтот миигин ханна хайыстаны тутуһарбын билбэппин Сылаһан салы кытары кэллэ матыып Мин тэбэр кэлэн түстэбэтэр сүрэхпэр маҥнай Үөскээтэ билбэппин билбэппин Сылаһан салы кытары кэллэ матыып Мин тэбэр кэлэн түстэбэтэр сүрэхпэр маҥнай Үөскээтэ билбэппин билбэппин Сиэл Голден махтал наһаа үчүгэй ырыа. Алексей Лилиана эмиэ батын күлээтигит. Билигин дьэ биһи дьүүллүүр сүбэни истэбит. Үтө киһинэн, үтө киһинэн Лилиана Алексей. Дьэ, Алексей бүгүн мин көрдөхпүнэ икки стереотипы адьатта. Ол курдук спортсменнар күүстээх боотурдар үҥкүлээбэттэр диэн ол стереотип адьатта бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына биһи Алексейы холобура бу үҥкүлээ проекпыт саҕаланыаҕыттан наар тэтимнээх аныгыс аныгыс хайысхалаах үҥкүүлэринэн дьарыктанар маннык хайдах да маннык романтичнай Алеша буолуо диэн хайдах да кэтэһиннэрбэтэх өттүтүнэн ол стереотипын дьыдда. Онно Лилиана махтаныам этэ. Сүрдээх интэриэһинэй. Ыарахан үҥкүү. Көрдөххө чэпчэки баайы эрээри сүрдээҕин тэтимнээх үҥкүү. Сүрдээҕин тэтимнээх хамсаныылара былана биттэн-биттэн тахсан иһэллэр. Ону үчүгэй сөбүлээбитим диэн бу поддержкаларыгар улахан сах буолуох күстээх поддержканы оҥорон эрэбин диэбит бэлэмнэнии суох. Барыта аһан иһэн. Аһан иһэн. Ол иһин бу көрөөччү быһыытынан көрөөччүлэрбит даҕаны тэҥҥэ эһитини кытта үөрэ-көтө тыына олорбуттара буолуо диэхэнэбин. Предметная режиссура. Харахпар сразу быраҕыллыбыта бу кулончига. Ди, Алеша ай кэтэһэдьыры. Оде кэннитер берерэ ду хайыра ду диэн лыкыйтан олорудум биэрдин диэн сүрдээн үөрдүм. Махтал. Алеша маладьыас. Алеша маладьыас, олох баран ис иннин хоту. Онно хаһан баҕарыта бу көрөөччүлэрбит даҕаны көрөллөрүнэн биһиэхэ бу бу паара Лилиана, Алексей күүстээх пааралар диэн көрөллөр дии буолаа дии. Ол курдук күүстээх паараларга хаһан баҕар ирдэбил өссө күүстээх буолар. Эп. Онно те эйдэмнээхтик иннин иннин диэки баран иһин маладьыастар. Лилиана, олус үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Аха. Тылы Сардана беребит. Оттон ырыата бастатан туран үчүгэй талбыккытса бэбээҕит эдэр саас, били тыал, эдэр холобура били ыччаттар били маннык халгыннара ген кэлэ үчүгэй баатык табыллыбыт баҕайы нөмер ыраас, таҥаскыт уонна ити сразу холобура көһүннэ били тапталгын түөскэрэ дьаһдьаан диэн да кыһыл тапталыҥ манна сылдьар. Ону холобура Алексей бүтэһигэр ылан кыыһыгар биэрдэ. Диэн уксайын сюжетная линията, оны сценарийдаах, оны бу именно ырыатын ис хоһоонун үҥкүүгүтүнэн хадыр үчүгэй арыйдыт Мин ол сөбүлээтим Чубай нөмер. Иһиттибит. Василий. Лилиана, Алексей, добрый вечер. Опять же, хочу поблагодарить за то, что вы принимаете участие. Действительно, Алексей спортсмен, и он так танцует, я удивился. Видимо, он в молодости где-то занимался, потому что очень пластичный, музыкальный, что важно. И, как сказали вот э, коллеги, э, очень сложное направление выбрали, что-то модерн, что-то такое, да? Э, очень сложное направление, но, мне кажется, вы на 100% с ним справились. Хотел бы Алексею пожелать на будущее. Руки-ноги сделали, все, ну, мне вообще очень понравилось. Теперь надо работать над образом, ну, подавать артистизму. Вот, поэтому э, я считаю, что до конца проекта Алексей и Лилиана этого добьются. Я вас поздравляю, очень хороший танец, спасибо. Дьүүллүүр сүбэҕэ махтал. Алексей, Лилиана, хine биһи Алена ыытабыт. Аха, билигин мин аттыбар бу сиэл турар, уонна ыйтабына бу опсанан тугу көрдөрдүү тоҕо атын кыстын үҥкүүлүһэ дьон эйиэхэ кэллэ диибин. Ону наһаа үчүгэй быһааран биэрдин дии. Аха, мин бураны өйбөр мин мечтам сэп итире, ону боллаанан ити мин ити үҥкүлүү сылдьар кыыс, ити мин ханабар, ону киниэхэ кулон биэрбитэ, ону типа кулон миэхэ бар буолла диэн. Олата эн ити туран эрэн, сиэл тураран бэйэтэ маннык баҕа санаатын эппит эбитчи. Ити уол кэлэн миигин куоһара буоллар. Онну курдук саас биһи бары тапталы баҕарабыт, ким эрэ кэлэрин баҕарабыт. Ол ону санаабытым миэхэ кофейняҕа кэллэ. Э, полосичи. Лилиана, онтон дьэ бу маны турораргар эн аан бастаан тугу хараххар көрөн кэллиҥ? Бу барыта битэр сүбэннэн аманнан буолбута ду? Ну, сразу же я почувствовала, что нужно что-то нежное, мягкое, потому что, как сказали, у нас предыдущие танцы были все активные, ритмичные, и хотелось показать вообще с другой стороны, раскрыть образ. Ага, хэп. Онто эти эйгиттен ыйыттылар ди, уруккута арааһа бу Алексей үҥкүүһүт баһылаах диэн. Хаһан үҥкүүлэһэртиҥ этэй? Онтон Мин оҕордохпүттэн бу оскуоланы бүтэриэхпэр дылы үҥкүүгүтүнэн дьарыктаммытым, оттон утумнаахтык ансаамбылга, Сайдам ансаамбылга аҕам Егор Афанасьевичка оскуоланы бүтэриэхпэр дылы үҥкүүлээбитим. Тыый, ол иһин барыта көстө дьэрэбит Алексейга үҥкүүһүтэ. Дьэ, оттон билигин дьүүллүүр сүбэ сыанатын билиэҕиҥ. Гаврил? Алена, билигин була биһиги Сардаанаттан хаҕылыппыт этэ. Оттон этэн аһарбытым курдук үчүгэй нүөмэр буолла. Оннуттан кыратык билим эти Василий этте ди артистизма не хватило день учила этих кахып. Кынан баран дыгын уола инник чараас баайдык тапталы көрдөрбүтэ еген хадыр үчүмин төт сыаны беребин олох. Төт бал. Дальше биһи тылы Василийге беребит. 4 балла, уверены 4 балла. До конца проекта явно будет 5. 4 балла. Дара, Изабелланы истебит. Мин эти биири эппэккэ хааллым дии. Бүтэһигэр Алеша кэлэн үчүгэй баайытык чугаһаата дии. Онно буоллаҕына ити холобура бу мин дууһам, бу мин дууһам Лилиана буолан үҥкүлүү сылдьыбыта диэбитигэр хардары били биир ситим баар эбитэ буоллар. Элемент костюма, или заколка ин диэбит курдук да ханнык аксессуар эбитэ буоллар ол иһин төрдү турарабын Төрт балл. Бүт манна биһиэнэ медальон этэ диэн этэ тураллар бу илдьэһэдьаллар. Сөп олус үчүгэй, инньэ гынан дьүүллүүр сүбэ уопсай баала эһиэхэ 12 баал буола олус үчүгэй, эҕэрдэлиибин. Оттон билигин күндү көрөөччүлэр бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, аһара диэн ыраатамаҥ. Ахсынньы үһүс күнүгэр оҕо дыбарыаһыгар автор-мелодист Милена Борисова ырыаларынан төрдүс республикатааҕы көмүс түгэн ырыа күрэҕэ саҕаланар. Сайаапкаҕа оҕо ыллаабыт видеотын киллэрэргитин умнумаҥ уонна ыйыллыбыт WhatsApp нөмергэ эбэтэр электроннай почтаҕа сэтинньи отутус күнүгэр диэри ыытыҥ. Кыайыылаахтары сыаналаах бириистэр күүтэллэр. Дорооболорун! Өскөтүнэн олоххун тосту уларытыаххын баҕараҕын. Оччоҕуна эйиэхэ көмөлөһүөҕэ Сахатехконсалт үөрэх тэрилтэтэ. Медицина, педагогика, рабочая профессия, НБУ уонна да атын идэлэри биһиэхэ кэлэҥҥин үөрэниэххин сөп. Сахатехконсалт. Бүгүн үөрэн, сарсын саҥа идэни баһылаа. Ахсынньы 12 күнэ опера уонна балет театра саха эстраднай ырыатын төрүттээбит автор ырыаһыт Аркадий Алексеев 15 сааһыгар аналлаах улахан кэнсиэр буолар. Элбэх бастыҥ ырыаһыттарбыт уонна автор бэйэтин толоруутугар дириҥ иэйиилээх ырыалары истиэххит. Бу дьоро киэһэни Анна Исакова уонна Георгий Белоусов ыытыахтара. Саҕаланыыта киэһэ 7 чаастан. С 11 по 27 ноября Черная пятница в Ростове. Скидки от 25 до 70%. И розыгрыш 100 тысяч рублей. Получите купон розыгрыша при покупке на каждую тысячу рублей. Желаем удачи! Компания «Сахаспецтехника» объявляет о поступлении обновленных тракторов «Кентавр 244», а также успевайте приобрести любое сельскохозяйственное оборудование по сниженной цене. Только до конца ноября. Наш адрес Якутск, улица Чернышевского, 100Д. Күндү көрөөччүлэр, Үҥкүлээ диэн проегы көрө олороҕут. Үһүс Үһүс, үһүс паарабытын көрсөбүт. Александр Анисимов уонна Наталья Данилова. Кинилэри кытта Алена Дегтярева. Куоластыыр нөмергөт үс. Үтүө кээһинэн күндү көрөөччүлэр ааспыттааҥҥы эфиргэ мин өйдөөн хаалбытым диэн талааһыҥҥа ким проектан таххарый диэн онно хата эһиги куоластаабыккытын иһин эһиги хаҥаҕыт көмөтүнэн биһиги проектан туораабатахпыт салхыы барбыппыт ол онон улаханнык мин эһиэхэ махтаныахпын баҕарабын Ааспыт эфирга мин хаамай өйдөөбүтүм, когда туох голосование кэмэ самый волнительный, самый куттанарский, переживаешь за себя, за остальных пар, за своих друзей. Вот. Билиҥҥи эфирга самый ырыгыппыт биһиги Сашалыын артист көрдөһөммүт талааһыммыт ханнык ырыа бассыа, ханнык туох бассыа диэн толкуйдааммыт. Өссө үчүгэйдик үҥкүүлээн, онно бу эфиртэн мин күүтэрим диэн дьүүллүүр сүбэ ыйбыт сыыһаларын көннөрөргө. It's not so easy loving me. It got so complicated. All the things you gotta be, everything's changing. But you're the truth. I'm amazed by all your patience, everything I put you through. When I'm about to fall, somehow you're always waiting with your open arms to catch me. You're gonna save me from myself, from myself, yeah. You're gonna save me from myself. Oh. Mm. My love is tainted by your touch. Well, some guys have shown me places, but you've got the royal flush. I know it's crazy. And every day. Well, tomorrow may be shaky, but you never turn away. Don't ask me why I'm crying, cause when I start to crumble, you know how to keep me smiling. You always save me from myself, from myself, myself. You're gonna save me from myself. I know it's hard, it's hard. In my present heart, you've been my strength so strong. Don't ask me why I love you. It's obvious your tenderness is what I need to make me. You always save me from myself, from myself, myself. You're gonna save me from myself. Басымда. Аленаға ырыатын иһин махтал. Олус үчүгэй үҥкүүнү көрдүбүт, тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит, Сардаанаттан хаҕылых. Оттон ыарахан уустук баай хамсаныылардаах үҥкүүнү талбыккыт, онно ырыаҕыт. Темата даҕаны арый били уустук тиэмэ сюжетнай линия курдук оҥорбуккут, онтукайгыт көстөр. Били омуктуу киһи өйдөөбөт төҕөн үрдүнэн били үҥкүүгүт хамсанытынан көрдөрдүгүт дии, бу ырыа туох туһунан ылланарын. Ону били дьоннорго, көрөөччүлэргэ өйдөттүгүт диэбит курдук. Гынан баран көстүүм таҥаскытыгар туох араты, миханабар таҥаскытыгар туора тиийбэтэ хайдах эрэ көстүүмҥүтүгэр уонна иккитэ ким Саша кыыскын кыратык хэрэммэтиҥ диэккитэ хаҕаланыытыгар или оннук буолуохтаах этэ да өйдөөбөтүм. Хадары кыратык хайаан ыллыгыт. Кыыскын аха, кыыскын хэрэниэххин наада. Бачча хиннигес, нарын, чараас кыыһы диэн. Оны бэйэҕэр арый хайыры барар эбиккин. Эн били актер киһи буоларын быһыытынан буола баартын киинэҕэ көрөөччүбүттүү осенан. Хадары бэйэҕэр баран хаалар эбиккин ханна кыра момеҥҥа. Партнергун чувствуйдуоххун наада диэн кыратык сүбэтиэхпин баарабын. А так нөмергит устук баайы нөмер талбыккыт, онно ырыаҕыт ис хоһоонун эмиэ чубат көрдөрдүгүт. Арыйдылар дии. Арыйдыгыт, Сардана махтал, билин тыл биэрэбит Василийга. Добрый вечер, Наталья и Александр. Как сказала Сардана, очень сложное направление. Композицию выбрали хорошую песню, раскрыли ее в танце. Я, конечно, понимаю, очень сложно, как сказала Сардана, ну вот в плане костюмов, да, очень сложно продумывать образы, костюмы, это все еще надо или шить, или одолжить. Вот. Но в любом случае я очень благодарен вам. Мне лично танец понравился. И желаю успехов в проекте. Изабелла? Мин бу Наташалаах Саша бүгүн алтыһан үҥкүлээбит иккистээн эрэ иккис үҥкүүлэрин үҥкүлүү дьарбылахтара дии. Онно ол курдук бэйэ-бэйэҕитин иһин контакт буолан эрэҕит. Били ааспыт эфирга кыратык атын атын этигитчи. Үчүгэйдик чугасыһа илик этигит, бэйэ-бэйэтин кытта үчүгэйдик билсэ илик этигит. Оттон билин аргайдык уже баран эрэр. Билсиһиитэ уже Наташа үчүгэйдик чочуйан эрэҕин Сашаны дии. Ну бу уопсайынан бу үҥкүүнү көрбүппэр миэхэ ити омуктар кинилэрэ баар ди легенда диэн. Онно Том Харди сүрүн оруолга ди. Онно өйдүүгүт? Том Харди ровно Наташа ыл кэргэнин курдук ди. Быһыытынан майгыныр бытта ди. Һэр? Онтон олох Саша олох просто Том Харди буолуохтаах. Этин. Этин, Саша. Һэп. Холобура бу Наташа буоллаҕына үһүс курс устудьуонката Арктическая культура уонна искусство институтун студентката. Бу кини устудьуонка эрээри, һэп, үһүс курс курска үөрэнэ сылдьар буоллаа дии. Һэп. Эйигин сүрдээҕин арыйа сатаабыт ээ. Арыйа сатаабыт гынан баран Саша, мин кыайан Кыайан иһирдьэ киллэрбэтин димиигин. Эп, тоҕо диэтэргэ бу холобура үҥкүү уустуга хамсаныыта уустук, онно бу үҥкүү драматическай, онон өссө уустук буолан биэрдэ. Өссө ыарахан. Эп, ол эбэтэр бэйэҕэр күүстээх челлендж турарбуккун. Челлендж турарбуккун, онно мин олох хардара бу үҥкүүгэ олорон эрэ мин олох, удьа блин бу кыыһы олох Наташаны хайдардан кэбиһэрэ буолуо диэн олох куттана олоруохтаах этим һэп ону хадары тоҕору куттамматым ди Саша һэп Чүдүк киһи син бир хаан баар үҥкүүлүүрүгэр дууһатынан үҥкүүлүөхтээх Наташа син бир эйиэхэ цели задача туруорбут буолуохтаах һэп долгуйан хаалын ду хайдах ту Саша долгуйбатым да Болох олох моонньуттан ыларга илин да Руки – язык нашего тела диэн. Эн илин наһаа добрай этэ. Бу үҥкүүгэ бассыбат этэ илин. Эн илин просто күүрэн хаалбыт олох күстээх олох хайдах ну чуть-чуть. Да? Наташаҕа махтал. Олус үчүгэйдик үлэлээбиккин. Ыарахан, ыарахан үҥкүүнү талбыккыт. Дьэ, Изабелла махтаных, Александр, Наталья, биһи эһигини Алена атарабыт. Ити Изабелла этэн аһарбытын курдук, олус үчүгэй үҥкүүнү кыдьык көрөн аһардыбыт. Наташа наһаа үчүгэй ис хоһоонноох үҥкүүнү турарбыт. Онтон Аленаттан ыйытыым этэ, эйиэхэ хайдах тахсыбыттар олор? Оҕолор отон интернетинэн тахсыбыттара, порекомендовали меня работники диэбит курдук. Вот, уонна тахсан бараннар, бile уже ырыалаах этилэр. Атын ырыалаах этилэр. Бастаан, ону мин ол билбэт ырыам этэ, ону икки күн хаалбытыгар хайдахтаан ол ырыаны хайдахтаан үөрэппэт буолаам дии. Ол иһин вот предложила бу ыллаабыт ырыабын. Ол иһин немножко по смыслу бассыбат, но зато динамиката наһаа бассар дии саныыбын. Бу үҥкүүгэ. Онтон дьэ бу ырыаны истэн баран холобура Алена эйиэхэ бэйэтэ эппит эбитчи. Аха, ону дьэ аан бастаан туох ойууну кэллэ эйиэхэ? Оттон изначальный задумкам уже бар это, оно то. Главная задача была найти подходящую песню, она Алена көмөлөстө, онон эти задачанан Алена улахан махтал. Вот. Аха, Саша толорооччу быһытын артаан дьэ. Уһунуҥ төһө уһунуй диэн ыйыталлар. Метр аҕыһын аҕыс. Метр 88, Саша. Дьэ, билигин уһуну кэҥи этэ барбакка, дьүллүр сүбэттэн сыанабылын истиэҕиҥ. Гаврил. Аха, Алена истэбин. Бастаан туран биһиги Сардаанаттан хаалбыппыт. Ото уустук хамсаныылаах үҥкүүнү талбыттар оҕолор онно хаддар били ыры үс тургун хим бир көрдөрдүлэр. Поддержка бөҕөтө баар итиннэ хим бир ыараханы көстөр бу үөрэтиэххэ хайытахха. Ол гынан баран ити кыратык эми тиипта эттим дии туох минустаахтара, туох плюстаахтара. Отун үс туруорабын. Үс балл. Василий? Хореография очень сложная в плане пластики, но они работают над собой, над своим телом. Как сказал Сардана, очень сложные поддержки исполнили. Это очень здорово. 3 балла. 3 балла. Изабелла, истэбит? Мин Наташалаах Сашаҕа төрдү туруорабын. Төрдү 4 балл. туруорабын. Тоҕо диэтэргэ тоҕо диэтэргэ бу биһиэхэ бу хас биирдии кыттар паараҕа биһи кыттааччыбытын көрөр буоллахпыт. Хореограф хайдах кыттааччыны арыйарыттан. Бу бастакы эфиртэн саҕалаан Саша мин харахпар тосту уларыйан иһэр. Үлэлиирэ көстөр. Түөт туруорабын. Онно этиэм этэ Сашаҕа. Мэйиигинэн эрэ үлэлээбэккэҕин эрэ, дууһаҕынаан үҥкүлүөххүн наада. Мин кини өйүнээн үҥкүлүһүдьэр. Токуйдуу сылдьар. Үҥкүлүөхтээхпин диэн. Оннук буолуохтаах. Киһи дууһатынан үҥкүлүөхтээх Саша. Төрдү туруорабын, тоойдорго мин көрдүм. Прогресс диэн бар. Бар. Маладьыастар. Олус үчүгэй инникинэн бүгүн Наташалаах Саша Алена көмөтүнэн 10 баалы ыллылар. Олус үчүгэй. Эҕэрдэ буоллун. Салгыы Гаврил эйиэхэ биэрэбин. Ытыс тыаһынан төрдүс паарабытын көрсөбүт. Любовь Васильева уонна Альберт Никитин кинилэри кытта Радивер. Куоластыыр нөмерге 4. Ааспыт этабы нэһиилэ кыылбыччы куолаһынан кыайан астыбыт. Биир-биири устата туох баар санаа барыта киирэн таххыбыта. Үөрүү, хомойуу, долгуйуу, куттаныы барыта диэбит курдук. Оннуттан куолас биэрэн бэйэлэрин туохтарын ханааларынан биһиги буолбут дьоҥҥо барыгытыгар махтал буоллун. Бу этапкаттан эдиттэн бэлэмнэнэн саҕалаатыбыт. Ырыһыппытын өрөбүлгэ уже талбыппыт, кэпсэппиппит, уонна бу этапка эрэллээхпит. Сугунур маслабата Түннүкпүн өҥөттөн тоҥсуйан Маннык түгэни соҕотох суйбут эрэ Билэрэ өйдүүрэ Чумпурбут хоһум салгынын Оҕом күлэр мичээрэ аймыыра Бу орто дойдуга соҕотох буолбаппын санатан Чахчы даҕаны кэм кэридиис барытын эмтиирэбит Эйигинэ суох үөрэммиппит Онтон биир ыйытыкка Элбэҕи да эн истиэҥ этэ Хайдах олорорубутун биһиги Эн кэннигиттэн Хайдах мин күнүм сарсыарда Кырачаан мичээртэн тахсарым Бэриниэх санааны мин сүрэхпэр киллэрибэтин Чахчы даҕаны кэм кэридиис барытын эмтиирэбит Эйигинэ суох үөрэммиппит Онтон биир ыйытыкка хоруйдуур кыаҕым суох Тоҕо эн суолуҥ туспа олох Чахчы даҕаны кэм кэрдиис барытынан тирэбит Эйигинэ суох Онтон биир ыйытыкка хоруйдуур кыаҕым суох Тоҕо эн суолуҥ туспа олох Туспа суолу эн талбыккар Хом санааны сүрэхпэр туппаппын Арыт-арыдыгар аспыты Махтаныылыгым Сугуном аслабата Түннүкпүн өҥүттэн тоҥсуйан Биһиги дьиэбититтэн эн суолгун симэлитэн Радивер, махтал. Альберт, Любовь, олус наһаа үчүгэй. Тылы биһи дьүүлүр сүбэ беребит. Василийтан хаалыха. Добрый вечер, Любовь, Альберт. Хорошая музыкальная композиция. Я вот в вашем выступлении увидел хореографию. Вот именно Альберт поработал. Надо вот больше такого вот синхронных каких-то элементов, комбинаций. Это все было. И Любовь, видимо, тоже раньше танцевала, мне показалось, да. потому что как она ходит, все это у нее правильно. Так хочется опять поставить, но мы узнаем после оценку, да? Вот, Любовь и Альберт, ну, на мой взгляд, фавориты, мне показалось. Вот, желаю удачи, работать еще больше, чтобы с каждым конкурсом, с каждым эфиром удивлять все больше и больше членов жюри и телезрителей. Спасибо. Василийга махтал, тылы беребит Сардана. Ити Радивер дьиҥэр ынырык харизмалаах үчүгэй мин сөбүлүүр эрэ хэп. Кыныма көрбөтүм кинини. Радивери көрбөтүм. Эһигини көрөн таастым холобура хэп. Баһыйдыгы тырыһыккытын однозначно. Уонна били инники инники эфирдер эмиэ көрбүт буоллаам диэмин онно ол онтон хасырыы аайы хаддар манык өссө эбии гармоничнай буолан иһэр курдуккут. С каждым разом били эбии биир тэҥҥэ олох бииргэ тыына сылдьар курдуккут. Ону билигин кэлэммин били харахпынан көрөммүн олох итэҕэйдим, көрдүм. Альберт ынырык вытягиваешь ынырыктык хайыр эбиккин туох Артыыс буолла. Аха, көстөр вниманияҕын уурарыҥ, хайдах тэҥҥэ били хас биирдии хамсаныыны барытын били ылан ылан эргитэн таһаарарыҥ. Аны боллаана ким Люба кыдьык хореограф курдук хаята хореограф этэ диэбит курдук. Он олус табылынна, особенно финал олох барытын барытын бердиит баһыыбаларын. Сардаананы иһиттибит, Изабелла. Мин бу паараҕа сүрдээҕин махтаныам этэ. Тоҕо диэтэргэ бу бүгүн төрдүс эфирбытыгар мин Любаны дьэ көрдүм. Люба үҥкүүһүт буоларын дьэ көрдүм. Доҕордоһуу ансаамбыл выпускницатын дьэ көрдүм. Сөпкө туруоруллубут грамотные руки, грамотные позиции, даже оннооҕор буолуох ранверсе глиссад падыша кытта оҥордубут. Ди бу Любаҕа махтаныам этэ манна сүрдээҕин Альберт Любаны арыйдын. Олох арыйдын, онно бу Сардаана эппитин курдук сүрдээҕин алтыһаҥҥыт уже бэйэ-бэйэҕитин билсээҥҥит дьэ Алик тыытыскар уже үҥкүлэтэн эрэҕин Любаны. Гынан баран мин маннык диэмэтэ бу холобура сүрдээҕин уустук дириҥ ис хоһоонноох киһини уйадытар ырыа дии. Радиверга махтал. Маннык ырыалар просто тыл курдук тахсыбаттар ити киһи боростуойдук эттэҕинэ төрөөн таһаарар буоллаа дии. Ол иһин бу ырыаҕа олох туспа махталбын тиэрдиэм этэ авторга иһэ. Но мин манна Радиверы мэһэйдэттим. Холобура миэхэ оннук хабар тутар олорон бу манна мэһэйдиир курдук. Манан ханна холобура Радивер үчүгэй баайдык барнай стулга дуу, ханна эрэ олоппоско олорон эрэ монолог курдук ыллаабыта эбитэ буоллар. Эп, эйиэхэ мэһэйдээбэккэ эрэ. Эп, кып-кыратык мэһэйдэттим мин тоҕо эрэ. Тоҕо диэтэргэ, сүрдээҕин үчүгэйдик турбуккут бу үҥкүүнү Люба дуоһуйаҥҥын үҥкүлээтини, бэйэм-бэйэҕин үҥкүлээбит курдуккун. Бу суһуоҕа уһуна. Дии, үҥкүүгэр бу суһуоҕун холобура быллаан олох танцевальные фразаны допивает диэн нууччалыы этэргэ. Олох тэҥҥэ үҥкүлэһээддэр. Эп, костюмун үчүгэй. Алик, простой футболка, рубашка, джинсы буолбакка эрэ эмиэ более сценическэй оҕус образтааҕын өтө буолар. Эп. Онна ити үҥкүүгэ холобура бу мечта образ Алик хараҕыгар хаалан хааллаҕа дии Люба. Ол курдук бу үҥкүүгэр холобура Люба наар бу иҥитэ сылдьыбытын өтө буоллар. Эп, ону холобура бу хорох көрөөччүлэр өйдөөбөтөхтөрө буола диэн эмитэ тоҕо бу куһаары кыммытыгар дьэ билиннэ дьонно олох да кини хуох эбит. Кини Алик соҕотох үҥкүлүһүддьэр, бу анаатыгар бу ыра санаа буолан үҥкүлүһүддьэр, киниэхэ дууһата кэлэн күүс биэрээддьэр диэн буолар была дии. Онно ол иһин кып-кырдык иннитигэр үҥкүлээбитин өтө буоллар, Алик Любаны кырдык иннитигэр таппытын өтө буоллар дии. Ол өссө күүскэ көстүөтэ. Вот. Люба махтал. Улаханнык дуоһуйдум, астынным. Альберт, эйиэхэ махтал, Любаны көрдөрбүккэр. Маладьыастар. Дьүүллүүр сүбэҕэ махтал. Альберт, Любовь, эһини Алена Тарова. Аха, Радивероттан хөпкө көрдөрдүлэр да эн ырыаҕын. Олус олус эпкэ көрдөрдүлэр диэн бэйэм ытыыстым онно туран. Оттон бу эйиэхэ тахсалларгар ырыаны таламман таххыптара да? Эдиттен эппиттэрэ. Миэхэ. Мин Алига бу олох отрутаата биспитим. Оны маннык диэн ырыаҕар үҥкүү туруораары кынабытан эн туох чэһэниигини үҥкүүлээри кынабыт диэбиттэрэ мин олох хаатыр эрэ диэн үөрүүбүн кытары сөбүлэспитим. Оннуттан бу дьарыктанан бараммыт ыллааппыт. Ыллаатым. Олус дириҥ ис хоһоонноох, олус маннык ылан көрдөххө, ыарахан диэххэ сөп суолталаах ырыа эн бэйэҥ хоруйбутура дии? Бэйэм хоруйбутура, онтон кэргэним көмөтүнэн ырыаларбын миэхэ кэргэним ити идея уган биэрэр. Аны бile ол туохтан буолохтон туораабыт кыыс туһунан ону үрдээх үчүгүйдүк көрдөрдүлэр диэн. Аха, хөп. Оттон сылгытын ситтигит да? Сылбытын ситтибит диһаныыбын. Онотон миэхэ маннык бу ырыан наһаа чугастык киирбитэ. Ити эрдэ этэн харбыппыт курдук ола хас биирдии мүнүүтэтин бартын олорон көрбүппүт. Оннотон Алик наһаа учутал. Барытын көрдөрөн. Альберт эн оттон Люба кыаҕын эмиэ учуттугун булла дибат сырыайы. Учуттугут аха. Дьартынабыт, ну тут дьартына дьон барта көстөн иһэрэ. Аны тухра хаҥаҕа үөрэнэ хатыыбыт хасырыайы. Дьүллүр сүбэ дьиһынатын, ханаатын истэн баран туох ханаа кэллэйэхэ? Дальше больше. Сеп, Салгы кыһаллабыт диэн. Аха, оннук. Сеп, уну то билигин халгы сыаналарын истиэххэ, Гаврил. Бастакынан туран биһи Василийтан хаалыппыт. Хотелось бы 5 поставить. На 5 они станцевали, я считаю. Но впереди еще не один эфир. Так что 4 балла. 4 балла. Да. Тылы биһи Сардана беребит. Ото мин төрдү туруорабын, хөп. Өйдөххана өссө өссө соһутуохтара диэн эрэнэбит уонна онуттан күүтэбит. Өссө соһутуохтара. Төрт балл. Төрт балла. Заболла. Төрдү туруорабын. Төрдү туруорабын. Тоҕо? Төрт. Төрт балл. Сөп ити курдук барыта Любалах Альберт уонна Ративер көмөтүнэн барыта 12 баллылыгын эҕэрдэлиибин. Ити эппикки курдук онтон халгыы өссө күскэ киссэргитигэр баҕарабын. Онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул. Ключи от квартиры в студию. Квартиры студии на улице Воинской. Отметьте новоселье уже в июне следующего года. Застройщик СПЗДСК-1. Бу сыл саамай тымныы киинэтэ биһиги кыһыммыт сэтинньи 24 күнүттэн. Национальный театр танца Республики Саха-Якутия имени Сергея Афанасьевича Зверева «Кыил Уола» представляет шоу-перформанс от режиссера-балетмейстера Изабеллы Егоровой. Танец «Связующие судьбы», посвященный 20-летию творческой деятельности выпускников Якутской балетной школы. 30 ноября в Русском драматическом театре имени Пушкина. Зимняя пора. В магазинах «Ценокос» лучшая цена. Туалетная бумага 4 рулона 99. Фен складной 950. «Ценокос» – экономный ответ на любой запрос. Саха сүөһүтэ хааһына тэрилтэтэ уонна Муус Хайа ресторан саха сүөһүтүн этиттэн, үүтүттэн астаммыт ас арааһын амсайар Астык 2022 быыстапка дегустацияҕа ыҥырар. Удьуор асчыт Семен Тарбахов бэйэтин авторскай бүлүүдэдэрин буһаран амсатыаҕа, киирии билиэтинэн ынах арыыта, этэ оонньонуоҕа, тыыннаах саха оҕуһа аукцион нөҥүө атыыланыа. Киэһэни кэргэтиэхтэрэ саха эстрадатын чаҕылхай сулустара. Буолар күнэ сирэ ахсынньы маҥнайгы чыһылата киэһэ 6 чаастан Муус Хайа рестораҥҥа. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн проект бүтэһигэр эмэ биир паара туоруур. Ол иһин куоластыргытын умнуман, кыттааччыларбыт иккис аҥаардарыгар киирдибит. Бэһис пара Михаил Кожуров уонна Сардана Лукина. Кинилэри кытта Далаана куоластыыр нүөмэргит 5. Атааспыт эфиргэ современный этап этэ. Миэхэ билэр направлением, чугас направлением Мишаҕа буоллаҕына саҥа. Кырдьык бу ырыаһыты кытта элбэхтэ выступайдаан кэллэхпит Мин холобура элбэх баатык ырыаһыттары кытта выступайдым, но тунаар кырдьык түргэн подтанцовка, подтанцовка, онтон билигин былаан бу неделяны быһа именно турукпутугар киирэн бэлэмнэнэ аҕыччабыт. Миэхэ билигин наһаа ыарахан, билигин көрөөрү. Бороҥа күрүдүттэн Дьоһуннаахтык кэлэҥҥин көрүстүн Дьоломтана сүмэһин утаҕа Өйбүн санаабын барбахытыйда Төлө барбыт эмискэ тыллартан Арыллабын Арыллабын эйиэхэ доҕорбор арыллабын Дьэҥкир дьолбун тоҕон суоҕа диэммин эрэннэбин Арыллабын эйиэхэ доҕорбор арыллабын Сырдык санаа уйатын оҥостон дьоллонобун. Сүмэйин утаҕа Өйбүн санаабын барбахтыйда Төлө барбыт эмискэ тыллартан арыллабын Далаанаҕа махтал ырыатын иһин. Аха, Сардаана, Михаил олус истиҥ, бэрт нүөмэр буолан биэрдэ. Дьүүлүр сүбэ санаатын истиэҕин Сардаана. Оттон Миша Сардаана олус туох да сыыһата суох отой ынырык ыраас үҥкүүнү көрдөрдүгүт бальный танцы олох. Биннигэр буолан нүөмэрдэрги тарих хадара бile бэһиэлэй, биле образтан образка көһө буоллаҕына билин Мишаны олох киһи соһуйан биле серьезный образка диэбиккэ диэри олох туохтаҕына мин холобур эн өттүгүттэн сыыһаны көрбөтүм хөп. Онтон Сардаана кыратык этиэхмаровын хадара эти били ырыаһыт ыллыы турар ырыаһыккыт баар буоллаа дии. Ну, во-первых, далаананы ылбыккыт били эмиэ риск диэбит курдук да. Ырыаһыккыттан эмиэ тулуктаах буоллаа дии. Биһиги болҕомтобутун сүүйүөхтээххит диэн. Биһиги ырыаһыты көрүөхтээхпит, эһиэхэ болҕомтобут барыахтаах диэн. Бастаан ханна эрэ мин эһигини көрбөккө баһыйтаран ыллыгыт ханна эрэ момеҥҥа хаҕаланыытыгар Далаанаҕа. Далаананы көрөн баран олордум, онтон иһин биир сүүйэн ыллыгыт Миша основном. Сардаана буоллаҕына хадыр кыратык ылластыҥ иин дии, үҥкүлүһү дьаҥҥын. Ону били танец, язык, тело диэбиккэ диэри били эн били үҥкүүгүнэн хамсаныыгынан бу ырыа ис хоһоонун биэрэхтээдиҥ буоллаа дии, ыллаһа сылдьар буолбакка эрэ итини кыратык замечание курдук этиэхпин баарабын. Ол гынтын үчүгэй баҕайы, олох ыраас баҕайы ынырык үчүгэй ханна эрэ салгыннаах нүөмэрэ көрдөрдүбүт. Баһыыбаларын. Сардаананы иһиттибит, билигин тылы биэрэбит Василийга. Добрый вечер, Сардана, Михаил. Песня шикарная. Образ у вас прям проработан до мелочей. Вот до этого мы говорили, кому, ну, это не критика, а замечания, предложения по костюмам. К вашему номеру абсолютно в плане образа, в плане костюма никаких претензий, нареканий нет. Все до мельчайших деталей продумано, отработано. Вот я вот сейчас у Изабеллы спрашиваю, кто участник? Михаил или Сардана? Вот думаю, сижу. Вот, это, это я к чему? К тому, что Михаил ну, шикарно танцует, видели все, да? Я, да, я, я впервые вижу. Вот, и я получил удовольствие. Желаю вам удачи в дальнейших эфирах. Спасибо большое. Изабелла? Дьоломтана, арыллабын эйиэхэ, ди народ сөбүлээн таптыыр ырыата. Ол курдук бу ырыа Далаана ырыатын визуализацията буолла. Визуализацията сүрэхтэммитинэн Сардаананы Михаилы аҕардалиибин. Коллегаларбын кытта 100% сөпсөһөбүн. Бу манна холобура киһи буккуллан ылла. Ким участнигый, кыттааччыный, ким хореографый? Манна бу Сардаанаҕа эттэххэ, Сардаана хореограф буоларын быһыытынан ханнык баҕар специалист син биир бэйэтэ узконаправленнай специализациялаах буолар буолла. Дьэ, холобура, быраас буолар буоллаана, быраас ким эрэ тиис эмтиир, ким эрэ сүрэҕи көрөр, ким эрэ Оттон хараҕы көрөр диэн буолар буолла. Дии ол курдук биһиэхэ симир хореографтарга симир арахсаһан диэн по направлениям дии. Онно бу холобура бу Сардаанаҕа олох ураты ураты направление буолар буолла дии. Ол курдук Михаилга бу номери турарбытын көстөр Михаил махтаныам этэ. Сүрдээҕин табыллыннан күөгүт. Эп. Тоҕо диэтэргэ бу эрдэ эрдэтээҥҥи эфирдарга этээччим дии Миша бальнай базалаах диэн дии. Дии базата бальнай онно дьэ манна бу бу номерга олус үчүгэйдик көһүнүн Миша. Мин маннык Михаил курдук партнердаах сүрдээҕин бу ырыаҕа уйдараммын дьол амтанын билэммин арыллан тураммын вальстыам этэ. Махтанабыт эһиэхэ. Дьүүлүүр сүбэ өбүлээбиттэр Михаил Сардана Хигина Вина ыытабыт. Даланан тобой эн ырыаҕар дьэ төһөлөөх киһи вальстан кэлбитэ буолуой, а? Вальстан да булла где-то ырыа номнуо уже 12 13 сыл буолла бу ырыа күн сирин көрбүтэ. Ота аан маҥнайгы буллаҕына вальсы Михаил Сивцев туруорбута. Эмиэ бальнай үҥкүү курдук онтон бу ырыа размера три четверти буолан вальсовый буолан наһаа үчүгдүк бары вальстыыллар бу ырыаны. Эйиэхэ Михаил таххыбыта буолуо мир хайаан даҕаны. Уруу туруу таһаа бастаан кинилэр үҥкүүлээбиттэрэ. А Миша А да. Первый раз. А да. Бу холбура аха үҥкүүнү туруорабыт диэн ыйыппыттара так аха миигиттэн улаана кэлэн ыллыан до диэбиттэригэр үөрүүнү кытта кэлэн ыллыыбын диэн разы Олох тутатына бырыннан диэн да? Аха, бу вальсовай ырыа биһи как раз үҥкүүбүтэр бассар диэннэр. Аха. Дөтөһө өр токуйдаатыгыт үҥкүүнү турарыгытыгар ханнык ырыаны Оттон бу этапка кэлэрбитигэр мин билэр этим. Михаил Арыйахханаада диэн тоҕо бу иннинэ биһиги олох мин эрэ долгуммар сылдьыппыт, барыта современный тэтимнээх долгунугар сылдьыппыт. Онтон бу этапка мин олох кырдьык ровно далаана ырыатын тылларын курдук арыллан эрэнэн туран Михаилга наһаа чөйдүк астынным. Хаһан даҕаны мин наарыттан современная кыргыттар эрэ күтүлээн таххам. Мин хаһан даҕаны маннык эркие варска эргиппэтэҕэ Мишаҕа махтал. Наһаа дуоһуйдум, астынным. Уоннаттан билэбин была бэйэм, конечно, базам хуохтуу билин баанньыктар көрбүттэрэ буоллар арайда, например. Но мин Миша маннык эргитиэ, билиэ диэн эрэммитим. Ону олаана тэҥҥэ сүрэхтэннэ наһаа дуоһуйдум. Аха, Миша тонен бэйэҥ олох бэйэҥ долгуҥҥар харыттыҥ баһалахты. Тон оннук бар. Олох бу иннинэ хахсыллан дэлби олох күстээх түргэн үҥкүүлэрин күлүһүдьэн билигин оттон кыдьык долгуҥҥа киирдим. Бэйэм халыт бар диэбит кэл. Аха. Сөп, дьэрэ, билигин оттон дьүүллүүр сүбэ санатын истиэхпит Гаврил. Бастакынан туран Саданатан хаалыха. Оттон вальс үҥкүү биир уустук көрүҥнэртэн бииргэстэрэ буолар сөп. Холобура, мин олус саамай ыарырҕатар хайысхам буолааччы хаһан эрэ тун били киһи барыта оскуола үөрэнэ сылдьар хайыыр да сунньуннуу сылдьаҕын. Онон Миша соһутта уонна олох түрдү турарабын. Төрт балл. Ага. Миша вытянул. Василий. На вопрос Сарданы. Я 12 лет занимался спортивно-бальными танцами. Вот, и я считаю, что они уверенно 4 балла получают. 4 балл. Забыла. Миша вальстырын күүппүтүм. Бүгүн сүрэхтэннэ. Үөрүүнү кытары түөрдэ турарым. Өссө да сайдан истиннэр диэн онтон баҕаһан алахпын. 4 балл. Дьэ, бу кэмҥэ дьүүллүүр сүбэ саамай үрдүк барыта холбоон сыанабыла 12 ити курдук Михаил уонна Сардаана бүгүн биһиэхэ Далаана көмөтүнэн 12 баллылар. Салгыы Гаврил. Ытыс таһынан көсөбүт алтыс параны. Василина Шарина уонна Егор Сивцев кинилэри кытары Айстон бөлөх. Куоластыыр нөмергет 6. Ааспыт биэриигэ саамай өйдөөн хаалбыт түгэним диэн жюри сценкатын өйдөөн хаалбытым. 12 балл диэн хаамай үрдүк балл ыламмыт. Олуһун диэн дьолломмутум бэйэм. Эфир бэйэтэ эмоционально ыарахан этэ, в плане того, что уже хас эфир аайы аҕыйаатар аҕыйаан иһэбит, онно бэбэ битир куоластыыбыт, хайдах эрэ сложно было. Так, и ыарахатмыт диэн туох буолбута? Василена командировката. Онон тохтоохтон чаҕыйбаппыт, барыта ыарахан мээнэҕэ көрбөт дииллэр, ол иһиттэн туохпар тургутууну ааһан туран көрөөччүлэрбитин үөрдүөхпүт диэн эрэл баҕа санаам онно күүстээх. Yeah. Айстон. US Entertainment. Специально для вас с любовью. Сүрэҕим миэнэ ытыр, эйигин эрэ саныыр, бар буолуй эн аттыбар, иэйим халлаҥҥа дайар. Муммут курдук сылдьар этим хараҥаҕа сандарбытын, кынат миэхэ буолбутун, миигинэн быһабытын. Эйигинниин мин билбитим дьол амтанын тарыйдынэн сүрэхпин эйигинниин таптаабытым бу бар бир олоҕу эн илин мин илибэр Бииргэ атаарбыт күннэрбитин сүрэхпэ сэрэнэ харыстыыбын Ол кэмнэр тыл курдук көтөллөр Киннэриги мин туппаппын Чүрбэригин көрөбүн дьоллоох ыраас олохпутун Эмискэчи мин уһуктабын Дьолум суоҕун санаан кэлэбин Эйигинниин мин билбитим дьол амтанын даридинэн сүрэхпин эйигинниин таптаабытым бу бар бир олоҕу эн илин мин илибэр Yeah, yeah. Эйигинниин мин билбитим Эйигинниин таптаабытым Хараҥаҕа сулус буолан Эн мин суолбун сырдаттын Таптал күүһүн туттаҥҥын бу харахпынан арыйдан Түлбэрэрү аттыбар Эн илин мин илибэр Харыстыам да сэрэниэм Кистэлэҥ тылгын сүрэхпэр илдьэ сылдьыам Эйигинниин мин билбитим дьол амтанын даридинэн сүрэхпин эйигинниин таптаабытым бу бар бир олоҕу эн илин мин илибэр Эн илин мин илибэр Айстон, уолаттар махтал ырыаҕыт иһин. Василина Егор киһи көрөн баран олох турук баатык нүөмэрин көрдөрдүүт, дьүүлүр сүбэ санаатын истэбит. Үтүө киһинэн, үтүө киһинэн Василина Егор Айстон уолаттара махтал эһиэхэ буоллун уопсайынан бу US Entertainment оҕолор ол сүдээн маладьыастар Семен Павлович Чеченянов күүскэ үлэлиир көстөр маладьыастар так диэххэ Экзюпери маленький принц Маленький принц. Маладьыастар. Хаддара мен маннык диэн көрдүм. Ити уолаттар холобура бу ой элбэх баайалар диэн хаддара долгуйа санаатым. Онтон бу хаддара токуйдаан бары хоруйдаан көрдөххө бу холобура кырачаан принц планетаттан планетаҕа күлэдиирди. Ди. Оны те дьоннор духаларын кытта алтыһар буолар буолла. Дьэ ол курдук хаддара ити планетаттан планетаҕа уолаттар бээлэрэ планета курдук буолан көһөннүлэр. Эп онна тэннэлых Бу айымньыга уопсайынан роза буоллаҕына сибэкки роза сүрдээҕин бэйэтин билинэн кэспитэ кини. Ди, этэрди бу көрбөккүн да принц оннооҕор күн тыкта ди мин тыллыбыппар диирди. Ди, онно ол курдук бу характерын бердин Василина. Хэп. Маладьыастар. Образкыт, костюмҥут олох сүрдээҕин олох эппиэтинэстээхтик чугаһаабыккыт. Ылбыккыт бу вопроһу вообще эппиэтинэстээх кыттааччылар диэн бу бааллар диэн бу холобура Василиналаах Егор диэн олох хайҕыам этэ. Гынан баран Егор Уопсайынан бу үҥкүү туруоран бараҥҥын син биир Василинаҕын туораттан көрүөххүн наада эһэп. Ханнык эрэ моменнарга кыратык Василина маннык туох оҕустук көстөр, били невыигрышный оҕустук көстөр. Ону кистээн биэриэххин наада. Холобура ити кэннитэр Гран Батман тэппитигэр холобура аттитюд буолан тобугун токуруппут этэ буолар атаҕа өссө үөһээ баран биэриэтэ. Ди онна бу син бир гастрол аата гастрол син бир хаһан баҕар мэһэйдэһии тургутуу баар буолар дии. Ол курдук ол ону оннук диэбэккэҕит эрэ күскэ үлэлээбиккит көстөр. Маладьыастар. Василена, олох умса көрүмэ. Мин хадыр мин дики көрөбү мичээрдиэдим мин син бир ханнык баар көрөөччү зрительный контакт диэн көрдүр хэп. Холобура биһиэхэ сыанаҕа эппитим курдук түөрт истиэнэлээхпит. Те задник, икки кулиса, онно четвертая стена, төрдүс стена кини көстүбэт. Ол курдук разрушение четвертой стены син биир үҥкүлүүр дьаҥҥын кэрэчээн харахтаргынан алтыһыаххын наада көрөөччүлэргин кытта. Оччоҕуна өссө күүскэ киириэҕэ. Өссө дириҥник, бэйэтини кынатты көрөөччүлэри. Хорошо? Изабелланы иһиттибит. Билигин биһи тылы Сардана беребит. Василина Егор остуоруйаҕа идьэн илдьэн кэбистигит биһиги эмискэччи баҕайы. Это бастаан мин эмиэ куттаммытым, элбэх баҕайы киһи буолла диэмин холор сыанаҕа. Уонна ити уолаттар эмиэ маладьыастар эбит, олох репетициялаабыттар, олус үчүгэйдик барытын көрдөрдүлэр дии. Василинаҕа внимание бар хас биирдии ити ырыаһыт микрофоннарын тута сылдьарыннар ыллыыр кэмнэригэр ырыаларын ис хоһоонунан холобура сюжетная линия курдук оҥорбуттар. Онтукайдар олус үчүгэй отрепетировано үчүгэй баатык көстөр. Ол кэм Василина кыдьык хараххын наһаа элбэхтэ аллара көрөр эбиккин. Арый Токуйдуура көстөр дии хаддары. Аха, арый маннык кыратык көрөөччүлэргэ, бу партнерга реген внимание ууруххуннаады курдук эбит. Оччоҕуна харизмаҥ өссө өссө күүскэ барар. Уонна оттон туох сложный үҥкүүлэр. Гынан баран билэр да тээҥи нүөмэрдэргитин көрдөххө арый движениеларгыт майгыннаһар курдуктар. Хас сырыы аайы биртэн хадар хатыланар курдук хадар маннык миэхэ оннук ассоциация кэллэ. Хатыланар движение бар курдук эбит ол сайынын хас сырыы аайы. Ондуккутун көрүнүөххүтүн наада быһылаах уонна үчүгэй үчүгэй нөмер Сардана махтал. Василий. Василина, Егор, мне показалось изначально надо перебороть себя, если Василина профессиональная артистка, но она не, не танцор. И она себя уже переборола, что пришла здесь участвовать. Ей сложно догнать партнера. И мне показалось, помимо этого, здесь еще вот ребята все такие пластичные, все поющие. Эм, это кратно тяжелее, мне кажется, Василене. Вот, э, Сардана правильно сказала. Э, в плане хореографии, да, э, похожие движения там и так далее. Э, я так хотел бы сказать. Э, в следующий эфир придите вообще кардинально что-то другое станцуйте, тогда все получат шок контент, мне кажется. Вот. В целом мне очень понравилось. Василина большая молодец. Егору спасибо. Василийга махтал. Ага. Василина, Егор, эһигини Алена кэтэр. Мишотон бу мин эйтен ыры ис хоһоонун ыйтыам этэ. Бу ырыа аата эйигинниин ис хоһооно таптал туһунан. Уол бэйэтин поведениетынан куһаҕан оҕус уол буолар, но кыыһы көрсөн дьэ бэйэтин туох баар санаатын, туох баар тугу гынарын үчүгэйгэ тардыһан кини туһугар ол таптал киниэхэ күүс көмө буолар бэйэтин сайдыытыгар. Ол туһунан ырыа. Аха. Чэ, эһитинэҕэр дэлибин наһаа үчүгэй олох үҥкүүнү көрдүбүт, үөһэ ити таһаарарын, олох охтон хаалыахтара иин диэн эмиэ куттал баар дии. Дьэ, бэлэмнэниигит хайдах аста? Бэлэмнэниибит үчүгэйдик ааста, тоҕо диэтэххэ онлайн да киһи дьарыктанар кыахтаах. Онон ыһыктыбакка бэйэ-бэйэбитин тыһынчаннан, үс тыһынчаннан ыраах ырыттарбыт даҕаны бэйэ-бэйэбитин булсан, бириэмэ атааран, хин биир дьарыкпыт туохтук күүстээхтик ааста диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ Василина, отуман адаҕатын эттэххэ Василина үлэтинэн Красноярскайга тэди. Бүгүн бу кэллим. Күнүс үс чааска көтөн кэллим. Бу манна репетиция буола турдаҕына арай кыспыт чемоданнаах үрэн киирдэ. Аэропорттан. Вот, ол иһиттэн бу Егорга уонна Айстонарга барҕа махтал маннык үчүгэй композицияҕа бу Егор үчүгэй үҥкүүнү туруоран бэйэм бэйэбин нарын намчы роза курдук хананным чахчы. Ага. Ота хылгын хеттиң да, Егор? Ханаабыт ылбытын бартан истибит. Тоҕо тарха били Василеновыт боллаҕына понедельникка ди понедельник түн көтөн барбыта. Ол иһин икки күн устата ыныр түгэнник үөрэттэ хореографиябытын. Ону таһынан биир нэдиэлэни быһа бэйэтэ дистанционно сылдьан ынырык эппиэтинэстээхтик сыһаннаһан бүгүн буоллаҕына ханаарҕыыр этим кыратык үҥкүүтүн баҕар билбэтэ буолуо туох эрэ инник туох буолан хаала диэн. Онтукам барытын наоборот биир курдук 180 градус эргитэн бүгүн ынырык үчүгэйдик үҥкүүлээтэ. Ой, наһаа үчүгэй дии, олох дохсун тыстыһа эһиэхэ, кыдьык даҕаны бу бэйэлэрин идэлэригэр бэриниилээх дьон буоллаҕа дии. Сөп, оттон билигин дьүүллүүр сүбэ санатын истиэҕиҥ. Дьэрэ, бастакынан туран биһи тылы биэрэбит Василийга. Надо добавить больше комбинаций. Потому что, ну, конечно, сложно, что они, как, ну, пара же одна танцует, да? Это уже по определению дуэтный танец. Но хочется синхронных комбинаций каких-то. Вот. И как я уже сказал, свои пожелания, надеюсь, они их учтут в будущем. 3 балла. 3 балла. Сардана? Мин буоллаҕына кыратык мэһэйдэттим ити Айстон бөлөххө. Үчүгэй ырыаларын чубатык талбыттар. Только ола хадара кинилэр хадара баһайдылар, элбэх түгэҥҥэ баһайдылар үҥкүүһүттэри. Оны тетиме эттим замечанияларбын эрдэ. 3 балл турарым. 3 балл. Иза? Итиннэ биир түгэҥҥэ поддержка баарда дии. Ыарахан баай поддержка. Дии. Онно ти тон көстөр дьарык суоҕа. Дии. Холобура син биир күрэх аата күрэх буоллаҕа дии. Онтон биһи сайдан иһиэхпит. Мин коллегаларбын кытта сөпсөһөбүн. Үс. 3 балл. Аха, чэти курдук дьүүллүүр сүбэ Василенаҕа уонна Егорга Айстон бөлөххө холбоон 9 баалы биэрдэ. Олус куһаҕана суох, онтон аҕыйах кэминэн өссө биһиги көрөөччүлэртэн куолаһы күүтэбит. Эп, онтон чэ билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтол. Ол кэнтэн салгыахпыт. Внимание! В торговом доме СРБК грандиозное новое поступление более 1000 моделей мутоновых, эко-шуб, пуховиков и шикарных шуб из Греции и Италии по самым супервыгодным ценам. Спешите в СРБК! Черная пятница в салонах Торнадо с 19 по 30 ноября. Сумасшедшие скидки на роскошные шубы, дубленки, парки и пуховики. Торнадо. Все лучшее для вас. Компания «Сахаспецтехника» объявляет о поступлении обновленных тракторов «Кентавр 244», а также успевайте приобрести любое сельскохозяйственное оборудование по сниженной цене. Только до конца ноября. Наш адрес: Якутск, улица Чернышевского, 100Д. Алроса приглашает. 10 декабря Алроса собирает лучших мастеров народного творчества и местных промыслов на предновогодней выставке ярмарки «Аяр Уус» в торговых рядах Кружала. В уникальных работах творцов искусно переплетаются трепетно хранимые исконные традиции предков и современные инновационные подходы. Аяр Уус – это возможность увидеть и приобрести шедевры народных мастеров. Здесь каждый найдет уникальный подарок на Новый год. Творческие мастер-классы, концертная развлекательная программа. Предусмотрено все для активных и креативных людей. 10 декабря ждем вас на ярком, самобытном, эксклюзивном событии года – выставке ярмарки «Аяр Уус». Алроса приглашает. Меховой салон «Нани» всегда с вами. Компания «Сибян» открывает зимний сезон. Запчасти для снегоходов «Русская механика», коробки реверса, поршневая группа, ходовая часть. Все для зимней рыбалки, снаряжение для охоты и активного отдыха. Палатки, печки, ледобуры, охотничьи лыжи, капканы и многое другое. Эта зима будет твоей. Звони 215 215. Күндү көрөөччүлэр, куоластааһын паралар үҥкүүлүү эрэ сылдьар кэмнэригэр куоластыаххытын сөп, уонна биир киһи хаста да куоластыаҕын эмиэ сөп. Бу эфир бүтэһигэр биһиги ким саамай элбэх бааллааҕын билиэхпит. Уонна ытыс таһынан биһиги билигин көрсөбүт хэттис параны Виктория Маркова уонна Гаврил Непомнящий. Кинилэри кытта Виталий Ачиров. Куоластыыр нүөмэргит хэттэ. Үтүө Ааспыт эфир кэннэ биһиги маннык түмүккэ кэллибит. Аҕыйах бириэмэ иһигэр үҥкүүнү туруоран, нучча до автоматизма тириэрдэн, ону өссө образ киллэрэн үҥкүүлүүргэ уустук оҕус эбит. Онно что биһи бу бу эфиргэ бэлэмнэнэргэ хаамыы ыарахаппыт диэн туох артыыспытын, ырыаһыппытын оннук үҥкүүгэ оннук биир туох буолар хайдах подачалыырбытын толкуйдуурбутун кыратык ыарахаттыбыт диэххэ уонна Көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ, бэйэм дойдулаахтарбар Аммаларга Чурапчыларга Аммаларга эмиэ куоластаан диэн көрдөһүөм этэ. Бигэринэбит. Эрэнэбит. Уонна кыттааччыларга эмиэ аныгыс курдукка ааһаргытын баҕарабыт. Виталий махтал ырыгар Виктория Гаврил мин көрдөхпүн олох таһашы бүгүн күлээтигит билигин биһи дьүүлүүр сүбэни истэбит көрдөхө олох хамсаабакка олорон көрдүлэр бастыкыннан тылы Сардаана биэрэбит Тугу да хурумматым даҕаны Виктория Гаврил мин эһигини ааспыкка Танцы народов мира диэҥҥэ ыныртык өйдөөн хаалбытым олох ыныртык өйдөөн хаалбытым ыныргы сүүннүөмэр көрдөрбүккүт соһуйбутум аҕай уонна. Олох өссө инники бу параттан туох эрэ өссө олох киһи соһуйара тахсыа диэн хадары киһи күүтэр, оттон мин күүтэбин. Уонна билиҥҥи бу нүөмэргэ буоллаҕына ити ырыаһыккытын үчүгэй талбыккыт. Осен композиция курдук барыта. Көстүүмҥүт өҥө, артыыскыт турар миэстэтэ, хамсаныыларгыт гынан баран Гаврил темпераменын хадара туора тиийбэтэ Викторияҕа. Темпераменын аһар күүстээх эйиэнэ. Или кыратык намтатан биэрэҥҥин тэҥнээн биэриэххин наада духайдах дуу дии санаатым. Туох били харизма иккиэҥҥитигэр баар. Иккиэҥҥитигэр харизма баар. Онтуккутун хадара үчүгэй холбоон эн арыы били ханнык эрэ кэмҥэ тэҥҥэ тутан биэриэххин наада эбит. Иһиттибит, билигин Василий истэбит. Во-первых, Виктории спасибо, что вы согласились на такую авантюру. Это же авантюра, да, танец? Очень сложно. Гаврил выбрал такой физически сложный танец с нагрузкой. В танце это незаметно было, не беспокойтесь. Вот, композиция, песня хорошая. Я вот не знаю, согласится Сардана или нет. Мы сегодня пытаемся в комплексе смотреть, да? Артист или певец участвует с хореографами или хореографы. Вот чуть-чуть я здесь запутался, а так я скажу, что технически хорошо станцевали. Это очень важно подчеркнуть, потому что физически сложный танец. Это самое главное. Вот. И как сказала Сардана, действительно у вас костюмы хорошо подобраны. С Виталием у вас единый стиль получился. Вот. И желаю в следующих эфирах чуть посдержаннее что-то надо поставить Виктории. Вот. Ну, это такой действительно активный танец. Вот, мне очень понравилось, спасибо. Желаю успехов в дальнейшем. Виктория Гаврил, дэгэрэҥ үҥкүүтэ, атах үҥкүүтэ бар буолла дии. Онтон нууччалыыттан хореографическай терминэн эттэххэ танец на дыхалку диэн буолар. Сүрдээҕин ыарахан. Манна физическая подготовката суох кыайан үҥкүүлээбэккин. Онно бу биһиэхэ бу уопсайынан Гаврил туруорар үҥкүүлэрэ традиционнайдар. Ол курдук Гаврил хореограф быһыытынан күүстээхтик үлэлиир. Ритмический рисунок в танце күүстээх. Богатая хореография, рисунок танца богатый. Ди диагонали переходы барда биир кэм дэгэрэҥҥэ дэгэрэнни дэгэрэнни сылдьар курдуккун. Гынан баран манна сүрдээҕин бу туох үҥкүү рисуногын уруһуйун үчүгэйдик дьүөрэлээн көрдөрдүгүт иккиэн. Хэп бу холобура маны тулуйар киһи тулуурдаах киһи тулуйар үҥкүүтэ. Онно Вика тулуйдун, маладьыас. Мин сөбүлээтим бу номеры. Норуот ырыата, дыр-дыр Татьяна. Бары билэллэр, бары ыллаһаллар. Билигин бары үҥкүлэһэ олорбут буолуохтаахтар. Олус үчүгэй. Дьүүллүүр сүбэҕэ махтал. Виктория Гаврил, эһигини Алена кэтэһэр. Бүгүҥҥү эфирбитигэр оттон ааттаах суоллах ырыаһыттар бары кэлэн аастылар, бардылар. Ол быһыгар бу бэйэтинэн Виталий Очиров кэлэн турар сөп. Дон наһаа үчүгэй таҕыста дии саныыбын. Бу ырыаны бары даҕаны истэн билэллэр. Онон бэлэм клип таҕыста быһылаах. Туох диэн оттон бастаан утаа бу оҕолорбор ис сүрэхпиттэн дьонум-сэргэм аатыттан эһиги үрдүк ааккытыгар уруй тутуубун айхаллыыбын. Оннуттан туох була эһиги бу туох ыҥыраҥҥыт, оннуттан сахалыы ту эйгэни ту өрө тутаҥҥыт ыҥырбыккытыгар барҕа ту эһиэхэ махталбын этэбин. Биллэрэбин оннотон миһанаабар бу киэһэ биһиги ту үҥкүүбүт анаабыт курдук бука барыта хатанна быһыылаах диэн. Оннук. Эһэн Оннук олох хатанна, олох үчүгэй, оннуттан дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибитчи. Кыдьык бу үҥкүү олус ыарахан үс мүнүүтэлээх диэтибитчи уһуна. Үс мүнүүтэттэн Арый тахха. Аха, үс мүнүүтэттэн тахса олох тохтообокко биир кэм олох тэйэн таҕыстыгыт хайдах тулуйдугут? Отун бастаан олох наһаа эрэ бастаан туруорарга Вика атаҕайын көһөйөн хаалбыта бастакы күннэн гантон. Кыра-кыралаан туох адаптация иһин би баран иһин биир туох үҥкүүтүн кыйда яһаныбын, үчүдүн күлээтибит. Ата иһин биир киһи дэлби халыйар үҥкүүтэйи. Атаак мин бэйэм тэтимнээх үҥкүүнүн күлүкпүн наһаа баҕарбытым, били оһаспын санатар маннык үҥкүү миэхэҕэ били ойуккалаан иһин дьэриҥкэйдээн иһин диэбит курдук, конечно, дьэриҥкэйдээбэтибит. Хорох быһыгар репетиция дьэриҥкэйдээмин иһин мөҕүллүбүтүм үгү. Онтон Виталийга улахан улахан махтал биһигини өйөөбүккэр кэлэҥҥин хаши бу Гаврил Шобайы номер туруоран бүгүн настроение үчүгэй диэн курдук аасытта. Ырыаҕар наһаа үчүгэй үҥкүү баар буолла. Оннук туонаттан биирдэ эмэтэ оттон бу үҥкүүнү ханна эмэтэ ыллыахпыт үҥкүлүөхпүт диэн бүгэтик эрэнэбин. Сөп олус үчүгэй. Дьэ эрэ билигин дьүүллүүр сүбэ сыанатын истиэҕиҥ. Бастакыннан Садаанаттан аҕалыах. Ото мин төрдү туруорабын. Төрт балл. Төрт балл туруорабын. Василий? В будущем хотелось бы больше контакта с исполнителем. Вот. А так 4 балла. 4 балла. Изабелла? Бу пара өссө да сайдара иннитигэр турар. Пока түт. Төрт балл. Олус үчүгэй дьити курдук дьүллүр сүбэттэн Виктория уонна Гаврил Виталий Ачиров көмөтүнэн 12 балл ылла. Эҕэрдэ буоллун. Билигин оттон салгыы барабыт, Гаврил. Оны ытыстыһынан биһи бүгүн бүтэһик парабытын көсөбүт. Дмитрий Тен, уна Анастасия Никитина, кинилэри кытта Дима, коллегалара служба 02 ансамбла. Куоластыыр нөмергит аҕыс. Аспыт эфир биһиэхэ үчүгэйдик ааста. Биһиги үҥкүүбүт барыларга бары сөбүлээн көрбүккүт буолуо диэн эрэнэбин. Я рада, что наш номер понравился всему жюри и зрителям. В этом номере я хотела раскрыть все сильные стороны Димы, и нам это удалось. Хаамай ыарырҕатарым диэн үлэбин кытта совмещайдыыр. Хойукааҥҥа дылы үлэлээн бараммыт Настялыын бу репетиционнай залга кэлэммит эмиэ хойукааҥҥа дылы репетициялаан барабыт. Уонна ааспыт нэдиэлэттэн арахса иликкинэн уже бу хаҥа нэдиэлэҕэ бэҕэн түргэн баайдык настройдуохпун наада. Мы надеемся, что наш танец вам очень понравится. Звук поставим на всю, и соседи не спят, Кто под нами внизу, вы простите меня, А потом о любви говорить до утра. Это юность моя, это юность моя. Звук поставим на всю, и соседи не спят, Кто под нами внизу, вы простите меня, А потом о любви говорить до утра. Это юность моя, это юность моя. Знаю, мы сегодня точно не уснем. Знаю, будем до утра смотреть на звезды. Тебя греют мои руки и костер. Так красиво поднимает искры воздух. Ветер ласкает глаза, солнце уходит в закат. Кто был со мной до конца, с теми ни шагу назад. И вот мы стали сильней, но накрывает тоска. Я соберу всех друзей, и тогда... Капитан полиции Кравцов, здравствуйте. Звук не ставьте на всю, пусть соседи поспят, Но под вами внизу вас отблагодарят. А режим тишины нарушать до утра По закону нельзя, по закону нельзя. Слышит музыку уже весь двор, а вы ставите на повтор. Ревет мотор, мы все вперед, в доме уже отдыхает народ. Эй, убавляй звук, закройте окно, пусть не орет из колонок музло. Ваших друзей, а также подруг в отдел полиции я увезу. Мы просто хотим до вас донести, не надо себя так нагло вести. Подходи ко мне и все расскажи, разве это правильно, ты мне скажи. За стеной битый бас гремит, вы снова не спите, когда город спит. Я знаю одно, вам за это влетит. Ты просто обещай никогда не нарушать. О других не забывать и соседей уважать, С нами новой встречи ждать не советуем мы вам. Будет все, а ты давай вместе с нами повторяй. Звук не ставьте на всю, пусть соседи поспят, Кто под вами внизу вас отблагодарят. И режим тишины нарушать до утра по закону нельзя, по закону нельзя. Звук не ставьте на всю, пусть соседи поспят, Кто под вами внизу вас отблагодарят. А режим тишины нарушать до утра по закону нельзя, по закону нельзя. Служба 02, спасибо за песню. Ага, Дмитрий Трен, Анастасия Чуйбай, нөмір бола, билген бола биһи жүзір сүбен истебит Василийтан хагалых. Добрый вечер. Во-первых, хотелось бы поблагодарить сотрудников, которые пришли, поддержали наших участников. Это, я считаю, большой вклад, большая поддержка для Дмитрия. Вот, в целом, я вот сегодня весь вечер говорил, больше комбинаций, синхронности, все получилось сейчас. Вот, спасибо вам и успехов в дальнейших эфирах. Анастасия Дмитрий үтүөкэһэ. Ой, МТМВД ансамбльгар 5 балл деп көрдүм. Мен үҥкүүнү көрбөтүм де. Үҥкүүнү көрбөтүм, уонна быраабыла быраабыла диэбиккэ диэри эһиги бу күрэххэ, бу этапка ырыһыты кытта нүөмэр көрдөрөхтөэтигитти. Ону холобура бастаан Дмитрий бэйэтэ аллаата, олус үчүгэй гынан баран эн үҥкүүгүн мин көрбөтүм. Мин буоллаҕына Ютаны көрдүм, Секретованы ансамблы көрдүм. Ынырык композиция буолбут. Ынырык үчүгэй нүөмэр. Нүөмэр олоҕу үчүгэй. Гынан баран эһигини иккиэҥҥитин синхроннай композиционный үҥкүүнү көрбөтүм. Забыла. Добрый вечер. Добрый вечер, Настя, Дима. Я на прошлом эфире попросила вас поставить более, э, сломать стереотип уличного танцора. Да? У нас немножко есть однообразность, и она, к сожалению, в этом номере тоже прослеживается очень ярко. Да? И на самом деле история получилась очень поучительная, да? патриотичная, грамотно поставленная, режиссерски поставленный номер получился. Да? Настя молодец. Большое спасибо сотрудникам нашего МВД да, за службу, за то, что оберегают нас, за то, что поддерживают проект Үҥкүүлээ, поддерживает Дмитрия. Но, к сожалению, Дима, однообразность, однообразность, однообразность и еще раз однообразность. Одни и те же движения. Я не увидела прогресса. Я знаю, что ты можешь, и вся республика об этом может. Но сделай, пожалуйста, то, что, чего от тебя не ожидают. Да? Чуточку этого. Ну, номер, конечно, шикарный. Вот 5 баллов МВД. Дьүүллүүр сүбэҕэ махтал. Дмитрий, Анастасия, Алена ждет вас. Аха. Сөп, отон эти курдук биһиги кэлэн тур. Олус үчүгэй күнү көрдүбүт, кыдьыктаҕан оттон Юта бу барытыгар отон проекка да аҕалааччы быһыытынан Диманы үөрэтээччи да быһыытынан энди ырыатын хайдах таллыгыт? Ото бу ырыа идеята алтайы буолла быһылаах баар этэ төбөбөр. Аха онно билигин бу Дима проекка кыттар буолан үлэтин көрдөрүөхпүт этэ диэммин бу ырыа барыан наада дии санаатым. Именно үлэтин көрдөрөр Дима участковый быһыытынан хитинник туохтарга сылдьар. Билин турар баар была, когда шумят, когда нарушают именно вот время, и мы немного переделав слова песни, решили сделать именно эту песню. Ага. Сөп олус үчүгэй онтон эһиги ханаатыгар хатанна да Анастасия. Ну, я согласна с мнением жюри. То, что мы идем немного в одном направлении, ну, постараемся свои ошибки исправлять. Ага. Дима да тугу этиэн эбэн А, ну, танец, на мой взгляд, вообще получился шикарный. Спасибо. моим коллегам в службе 02 за такую поддержку огромную. Ну, Эйгиттен элбэҕи күппүттэр, өссө соһуйуохтарын баҕарбыттар. Ну, в следующий раз исправимся. Виноват, исправимся. Ага. Сөп, олус үчүгэй. Дети барын дьүллүүр сүбэ санаатын этэ олорон, бу служба 02 вам 5 баллов поставили. Ол эрэн Димаҕа уонна дьэ Настяҕа хас сананы турарыллар эбитий? Халгы истиэҕиҥ эрэ. Гаврил? Бастакынан Василийтан хаалых. Я надеюсь, что Анастасия, Дмитрий учтут мнение жюри и в следующий раз обязательно поменяются. А в целом, я считаю, большая работа проделана с, с песней, да, они угу. и текст, с текстом поработали, они э, композиционно выстроили, актерски сыграли и станцевали. Мне кажется, это заслуживает э, твердой четверки. Четыре балла. Сардана? Мин бу нүөмэргэ бу нүөмэргэ кыттааччыларга буоллаа дии. Икки балл туруорабын. Но служба 02 5 баллтан 1 баллын көҕүрэтэн 3 балл буолар. 3 балл. 3 балл. Изабелла? В этот прекрасный вечер я бы хотела бы поблагодарить всех артистов, которые поддержали наших участников. Барҕа махталбын тиэрдим этэ, биһиэхэ бу үҥкүлээ проекпыт түһүлгэтигэр сүрдээҕин кэлэн төһөлөөҕүн көрөөччүлэрбит ахтыбыттара буолуо дии биһи ырыһыттарбытын сүрдээҕин тэһиргээн көрбүттэрэ буолуо диэн эрэнэбин. Онно ырыа үҥкүүнү кытта биир ситимнээх, биир ситимнээх буолар дии. Бу курдук биһиэхэ бу Настялаах Дима сүрдээх интэриэһинэй үчүгэй номери туруорбуттар МВД поддержкатынан. Бүгүҥҥү эфир сыалын-соругун, задачатын толордулар. Но төрдү туруорабын. Төрдү туруорабын, тоҕо диэтэргэ хас күн аайы, хас эфир аайы хомойуох иһин бу паары наар биир үҥкүүнүн күлүр курдук. Сайдан иһиэхпитин наада. Атын участниктар сайдан иһэллэр көстөр прогресса. Оттон манна хомойуох иһин Дима ыт, онно атын, атыннык олох көрүөхпүн баҕарабын. Ты можешь, Дима, у тебя есть все возможности. Службе МВД, спасибо. Забыла. Четыре. Олус үчүгэй ол курдук бүгүн кэлэн биһиги эфирбитин кэргэппикитигэр махтанабыт. Онтон эһиэхэ Настя уонна Дима холбоон дьүллүр сүбэттэн 11 балл олох куһаҕана суох. Онтон өссө көрөөччүлэртэн билигин аҕыйах кэминэн куоластарын эмиэ билиэхпит. Билигин рекламаҕа тохтобул ол кэнтэн көрсүөхпүт. Ресторанный комплекс «Высота 160» приглашает вас отпраздновать важные события. Свадьбы, дни рождения, корпоративы, юбилеи, банкетные залы от 30 до 150 человек с шикарным панорамным видом. Изысканные блюда, авторская кухня не оставит вас равнодушными. Бронирование плюс 7 924 871 71 11. Гидравлические шланги «Гейтс» высокопрочные, по-настоящему морозостойкие РВД. «Гейтс» – запредельное качество для экстремальных условий Севера. В клинике «Варикоза нет» действует тариф семейный. Прием флеболога всего 500 рублей для вас и ваших близких. Звоните 319 019. Мечтаете о строительстве? Компания «Аргос Строй» поможет вам. Ипотека, выезды в Улусы, качественные материалы, опыт работы уже более 10 лет. Ну и, конечно, строительство. Мы помогаем в осуществлении вашей мечты. Заем доступный от Рубль Плюс. Это до 300 тысяч рублей без залога и поручительства. Подробности на сайте www.aep-mfk.ru Дорооболорун! Өскөтүнэн олоххун тостулларытыхын баара. Оччоҕуна эйиэхэ көмөлөһүөҕэ Сахатехконсалт үөрэх тэрилтэтэ. Медицина, педагогика, рабочая профессия, НБУ уонна да атын идэлэри биһиэхэ кэлэҥҥин үөрэниэххин сөп. Сахатехконсалт. Бүгүн үөрэн, сарсын саҥа идэни баһылаа. Ахсынньы 12 күнэ опера уонна балет театра саха эстраднай ырыатын төрүттээбит автор ырыаһыт Аркадий Алексеев оҕуһун бес сааһыгар аналлаах улахан кэнсиэр буолар. Элбэх бастыҥ ырыаһыттарбыт уонна автор бэйэтин толоруутугар дириҥ иэйиилээх ырыалары истиэххит. Бу дьоро киэһэни Анна Исакова уонна Георгий Белоусов ыытыахтара. Саҕаланыыта киэһэ 7 чаастан. С 11 по 27 ноября «Черная пятница» в Ростове. Скидки от 25 до 70%. И розыгрыш 100 тысяч рублей. Получите купон розыгрыша при покупке на каждую тысячу рублей. Желаем удачи! Внимание! В торговом доме СРБК грандиозное новое поступление более тысячи моделей мутоновых, эко-шуб, пуховиков и шикарных шуб из Греции и Италии по самым супервыгодным ценам. Спешите в СРБК! Ключи от квартиры в студию. Квартиры студии на улице Воинской. Отметьте новоселье уже в июне следующего года. Застройщик СПЗДСК-1. Бу сыл саамай тымныы киинэтэ биһиги кыһыммыт сэтинньи 24 күнүттэн. Национальный театр танца Республики Саха-Якутия имени Сергея Афанасьевича Зверева «Кыыл Уола» представляет шоу-перформанс от режиссера-балетмейстера Изабеллы Егоровой. Танец «Связующие судьбы», посвященный 20-летию творческой деятельности выпускников Якутской балетной школы. 30 ноября в Русском драматическом театре имени Пушкина. Компания «Сахаспецтехника» объявляет о поступлении обновленных тракторов «Кентавр-244», а также успевайте приобрести любое сельскохозяйственное оборудование по сниженной цене. Только до конца ноября. Наш адрес Якутск, улица Чернышевского, 100Д. Күнтэн күммүн күүтэбин киэһэ киирэн көрөргүн мин эппитэ Хатылларбын ис дууһам тапталын Итэҕэстиҥ иэйэбэр инникилибин унамын Хомолто түгэнигэр барбаппын Мин билигин билинэбин эн Ит сүрэхпин хараххар тимирэбин Сулуста халлааны көрөбүн Өйдөтүм Быһынчыттан талын дуу, таптал күүһүн билэн дуу Билигин биһи биргэ биремэ бэлэҕим бир буолан Тутуохпут, таптыахпыт, санааны саҕалыахпыт Итэҕэй Сырдык солу батыһан, сиргүттэн ылынан Күн уотун тутан, ыйдаҥа ыраҕын ытан Билигин билинэбин эн Ит сүрэхпин, хараххар тимирэбин, сулуста халааны көрөбүн. Өйдөтүм, таптыыбын, таптыыбын, таптыыбын. Дууһабын эйэхэ эн эппиккин истэн, истэн. Мин олохпор маннык көмүс көстө, көстө. Таптыы, таптыы, надоелике. Долгуйа көппүттүлар дьэккэлэн мин иттен кистэнэн сыппыт эбин эйэхэ мин Оскуйдум, доҕуйдум, ускуйдум, yeah, yeah, yeah. Билигин иккиэн олох суолунан бииргэ хамыкка Өйдөһөн өйөһөн курутум тэҥ буолуохха Эн миигин иһит ыарахан ыарахан диэбэккэ Ырас таптал күүгэр уйдарыха Мин билигин билинэбин эн ит сүрэхпин Хараххар тимирэбин сулуста халааны көрөбүн Өйдөтүм Ты мин билигин билинэбин эн ит сүрэхпин хараххар тимирэбин сулуста халааны көрөбүн өйдөтүм таптыыбын өйдөтүм таптыыбын Мун олус үчүгэй. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ биэриибит уонна тобу күрэхпит түмүктэнэр кэмэ кэллэ. Ол курдук дьэ бары болҕойон истэбит уонна көрөбүт. Дьүллүр сүбэ саамай кыра сыанатын баалын ылбыттары бу студияҕа ыҥырабыт. Амгаяна уонна Василий Старостин Миҥун. Александр Александр Анисимов уонна Наталья Данилова. Василена Шарина уонна Егор Сивцев. Дмитрий Тен уонна Анастасия Никитина. Билигин уонна болҕойон көрөбүт экраҥҥа таблица тахсар бу манна көрөөччүлэртэн киирбит куолаһы ааҕабыт. Амгаяна Василий Старостин 143 куолаһылбыттар эҕэрдэлиибит уонна Дмитрий Тен Анастасия Никитинаны кытары эмиэ 143 баалы ыллылар. Инньэ кунан көрөөччүлэртэн уонна дьүүллүүр сүбэттэн тэбис тэҥ сыанабылы ылбыт буоланнар кинилэр салгыы бырайыакка хаалаллар. Эһигитине атаарабыт. Аныгыскы оттон кытаатыҥ ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп. Антон көрөргө курдук биһиги аттыбытыгар хааллылар Наташа, Наталья уонна Александр, Егор уонна Василена. Билигин кыттааччылар пааралар киирэннэр көрөөччүлэртэн киирбит куоластарын ханнык паараҕа биэрэллэрин көрүөхпүт. Амгаяна уонна Василий кинилэргэ киирбит 143 баалларын кимиэхэ биэрэллэрий? Ханнык? Биһи Василианалаахха биэрэбит. Сөп, олус үчүгэй. Салгыы Алексей. Там биһиги куоласпытын Сашалаахха биэрэбит. Сөп, махтал. Салгыы Виктория уонна Гаврил. Биһи куоласпытын Сашаҕа уонна Наташаҕа биэрэбит. Сөп, махтал. Люба уонна Үтүө күнүнэн биһи бэйбит куоласпытын Василинаха биэрэбит. Аха, сөп, олус үчүгэй. Олох түгэр баран турун. Сардана уонна Михаил. Бу кыра бириэмэ биһи барчуйбат доҕордостубут, но куоластырга ыарахан. Но куоласпытын биһи биэрэбит Василенкалаах Егорга. Сөп, олус үчүгэй. Уонна дьэ, тэһик паарабыт биһиэхэ. Диман. Мы за пару Василены. Сөп, Василенаҕа уонна Егорга биэрдилэр. Дьэ, ол курдук билигин эмиэ экраны болҕойон көрөбүт. 585 куолаһылан Василеналаах Егор салгыы бырайыакка хаалаллар. Онтон Наташа уонна Саша олус үчүгэй үҥкүүнү бэлэхтээтигит. Биһиги да бу микрофоҥҥа баһаалыста. Аха, чэ, Саша Александрин хаҕала. Тох тиийбин да билбэп. Тон буолар баттан хайахт. Шоу шоу. Ким ким диэки ыалдьарына токуолас биэрдээт буолуо буолаах хайыы да кыах Наталья? Ну, всем спасибо. Алыс үчүгэй. Ото бу Натальяҕа эмиэ тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн туттарабыт. Биһиги Александры кытары уонна Натальяны кытары өссө даҕаны көрсүөхпүт. Олус кытаанах киирсии буолла. Пааралар бары 100% бэлэмнэн кэлбиттэр. Бу үҥкүү барыта олох элбэх үлэттэн таххар. Паараларга, кыттааччыларга барыларыгар ситиһиини баҕарым этэ. Бу манна турар кыттааччылартан биһиги өссө күүстээх, олус интэриэһинэй, кэрэхсэбиллээх үҥкүүлэри күүтэбит. Манан биһиги эфирбитин түмүктүүбүт. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри!